Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Atubu ilaih. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawayna ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tadhkira wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hassa 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dilalati 'ala al khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabih. إلى حضرة النبي سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ولمن تبع لدينه وإلى أرواح مشايخنا ووالدينا وإلى أرواح ساداتنا أهل الكساء وإلى أرواح رجال دار المصطفى وحراسه أجمعين وإلى أرواح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى والأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي علوي وإلى فخر الوجود شيخ أبي بكر بن سالم وأصولهم وفروعهم وإلى أرواح أهل زنبل وفريت وأكدار وأهل تريم وسيون وعينات من النساء والرجال وأهل المعلى وشبيكة والبقي وأهل مكة والمدينة وجميع أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله تعالى الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله تعالى يقضي حوائجنا وحوائج المسلمين وييسر أمورنا وأمور المسلمين ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين وعلى ما نواه مشايخنا وسلفنا الصالحين وعلى ما نواه سيد الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ شيخنا أبو أمين بدلي وبنية الشفاء ودفع البلاء وجلب الرزق لنا والمسلمين وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوارنا وعلى آله وأصحابه يا نور. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. Puji syukur kembali kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Berkat limpahan rahmat, curahan taufik, hidayah serta inayah pertolongan yang datangnya selalu hanya dari Allah. Dan tak lupa salawat dan salam semoga selalu senantiasa tercurah keharibaan kepangkuan junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat serta pengikut beliau yang setia ila yaumil qiyamah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid sunnat atasku karena Allah Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah salat maghrib rahimakumullah. Maka keimanan yang ada di dalam diri kita atau kepercayaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala apabila telah sempurna dan telah kuat di dalam diri ini, maka semalam ketenangan akan kita dapatkan.
Artinya pusang kada mau lagi, pusang kada mau lagi. Karena apa? Karena inya mengetahui bahwasanya semua yang datang kepada dirinya, semua yang terjadi kepada dirinya datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan keimanan yang kuat ini telah dimiliki oleh orang-orang yang memang dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan iman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahwasanya iman adalah sifat yang ada yang dimiliki oleh hati kita. Dan disifatkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan demikian. Ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disifatkan nama ainuhu wa la yanamu qalbuhu, tidur matanya Rasulullah wa la yanamu qalbuhu, tetapi kada tidur hatinya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena iman yang luar biasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nama ainuhu wa la yanamu qalbuhu, tidur matanya tetapi kada tidur hatinya. Artinya hatinya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dipenuhi dengan keimanan ini selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan demikian juga karena memang keimanan itu ada 3 derajatnya, 3 tingkatnya. Iman yang terbaik dan iman yang paling agung adalah imannya para anbiya wal mursalin, iman para nabi-nabi dan rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala. Iman yang selalu bertambah kepada Allah, kada mau berkurang, dan bahkan selalu bertambah keimanan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga keimanan ini yang membuat hati mereka kada lupa dari Allah Subhanahu wa taala. Yang membuat keimanan ini yang membuat hati mereka selalu tenang terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dan keimanan ini juga yang membuat mereka kada pernah terpikirkan oleh mereka tentang dunia dan hanya memikirkan tentang Allah Subhanahu wa taala. Mudahan iman kita dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Inilah iman para anbiya, inilah iman para anbiya wal mursalin. Sedangkan iman kita macam yang sini guru. Sedangkan iman kita iman yang dimiliki oleh para anbiya wal mursalin adalah iman yang paling kuat, iman yang paling agung dan yang paling tinggi, karena iman ini selalu bertambah kepada Allah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan berpalingnya daripada dunia, Rasulullah berpalingnya daripada dunia, kada tahunya lawan dunia maksudnya. Sampai diriwayatkan dapurnya Rasulullah itu kada asap, la yuqadu narun muddata syahrani litawakhir. Tidak dilihat dan tidak dinyalakan akan api di dapurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memasak selama berapa? Selama 2 bulan. Selama 2 bulan kada dilihat asap dari dapurnya Rasulullah. Kalau kita kada berasap juapang, tapi nukar ke warung. Kada memasak di rumah, tapi saban hari ke warung.
Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama 2 bulan kada dilihat asap dari dapur Sidin yang dimakan oleh baginda Rasulullah dan bersama keluarga. Makanya dikisahkan dahulu bahwasanya baginda Rasulullah begitu pulang dari masjid sini begitu bulik dari masjid subuh begitu bulik dari masjid lalu bertakun lawan Sayyidatuna Aisyah istrinya baginda Rasulullah, ya Humairah, wahai Aisyah, apakah ada nang dimakan hari ini? Apakah ada nang dimakan hari ini? Lalu ujar Sayyidatuna Aisyah, ya Rasulullah, kada ada nang dimakan hari ini wahai Rasulullah. Kada ada nang dimakan. Kada nang dimasak, kada nang dihidangkan. Lalu ujar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padahal beliau adalah makhluk yang terbaik di dunia. Adalah beliau makhluk yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Adalah beliau makhluk nomor 1 di alam semesta. Lalu ujar baginda Nabi Muhammad, fa idzan inni shaim, amun ke itu aku puasa. Amun ke itu aku puasa. Kita bulik dari masjid sampai ke rumah bawa untuk 5 sudah. 5 di kantongan, 3 di parut. Jar abah rajin tah. Melihat dari tingkat sosial manusia, tingkat sosial kita tingkat kehidupan manusia nang kita lihat ada nang kehidupannya menengah ke atas, ya nang ketujuh ke warung menengah ke atas ketujuh ke warung Haji Paujan, tahu lah biar Pina senyum tahu tuh berarti. Abut mencari warung Haji Paujan di pal berapa dah? Mana pindahnya? Sekalinya betandar ampah ke sana sedikit. Betandar ampah kapal berapa tuh lagi jadinya? Asalnya di pal daerah pal 11 ya lah. Betandar kapal 12 itu sedikit dah. Haji Paujan. Maka bisa membandingkan pulang sambalnya tanya menang di benua anyar pangjar. Bujur kah? Oi. Iyalah warung Haji Paujan limbah itu bang. Dapur bunda iyalah warung bambu ini menengah ke atas. Banjar rasa tahu lah jar ngaran warung ini betulisan kadang alih kadang membaca itu amun masalah singgah ya bisalah sekali-sekali ya Allah. Masakan Padangnya, wong Solonya iyalah wong Solonya, apalagi seafoodnya inggih ini menengah ke atas. Ini nang ketujuh ke warung kada usah nang melihat orang nang ketujuh ke warung, inggan melihat orang nongkar iwak aja jar abah kelihatan sudah. Orang nongkar iwak tuh kelihatan sudah. Tak nongkar iwak ke pasar. Begitu nongkar iwak ke pasar, manjapai aja kada hakon. Itu nah aja. Jadi tukang iwak nih bingung, nang mana? Nang itu lain, nang itu. Nah, itu nang iwaknya hidup. Nah, jarnya berjalan maka capak ya kada ditangkapakan nang ini lain, tangkapakan nang ini lain. Kan apa? Kada hakun menjapai si acil nih. Maka lantik tanganna menunjukna. Limbah itu bang, limbah tuntung ditimbangakan, iya kah? Tuntung timbangakan, menyiangakan kalau ojer, menyiangakan kalau artinya disiangakan, dibarasihiakan sekali.
Iya kah? Ada kalau nang ini kalau limbah di siang sekalinya, enggih di siang akan ngan ajar. Ujar sinang berjual iwak berapa tuh semuanya? Berapa harganya? Ujarnya iwaknya 32, upah manyang 3.000. Mau larangnya bucep itu pulang, mau larangnya ajar. Menawar pulang nih, nangka ini. Ini dilihat dari keadaan dari tingkat sosial manusia, tingkat kebiasaan manusia nih dilihat sudah nangka itu. Ada nang tabagus kehidupannya minta siangkan. Ada nang santai aja sidin, imbah nongkar iwak bawa bulik. Menongkar iwak timbangakan bayar sidin bawa bulik. Ada nang bubuhan nang di kampung-kampung sana, nang hidupnya di tatah-tatah, hidupnya di pedalaman-pedalaman, ya handil-handil, inggih handil-handil. Iwak kada nongkar, imbah ambil tantaran unjun, ya kada. Sambil duduk di muka rumahna, ungut-ungut. Mencari iwak seorang, masang tampirai, masang tamburu, memasang luka. Tahukah pian luka? Luka, iya kada. Luka ini ada dalam Al-Qur'an, ya wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Ujar. Dalam Al-Qur'an ada tampirai bang, ada lah jurang. Ada aja berataan. Fas'alu ahla dzikri. Ujar. Artinya semua ada dalam Al-Quran. Ini tingkat manusia, nyaman kita sudah hidup. Kada ke warung nongkar iwak, kada nongkar iwak, ya kada. Maka minta siangakan, kada nongkar iwak na minta siangakan, bawa iwaknya ke rumah, iya kah? Bawa iwaknya ke rumah. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam 2 bulan kada kelihatan asap dari dapur. Kada kelihatan asap dari dapur sidin. Kayak apa keadaan kehidupan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ini sifat daripada zuhudnya baginda Rasulullah. Berpalingnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada dunia. Sayyidina Umar bin Khattab ketika melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidur di atas daun pelepah kurma, nama ala hasirin, tidur di atas daun pelepah kurma, daun kurma. Lalu ujar Sayyidina Umar bin Khattab, ya Rasulullah, bubuhan Raja Kaisar, bubuhan Raja Kisra, mereka tidur di atas kasur yang empuk, di atas tilam yang nyaman, di atas kasur yang empuk, spring bed, jakanya wayah ini iya kah? Sentral kah mereknya, atau Prosela kah paling kada, atau nang bagus sama sekali iya kada? Comfort kah atau apa? Tetapi pian wahai Rasulullah guring di atas daun kurma. Bila berbangun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilihat bekas daun itu, bekas jakanya kita tuh dikarpurun lah. Bebekas babalar di awaknya baginda Rasulullah, di tubuh mulianya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pipinya Rasulullah kelihatan bekasnya. Pipinya Rasulullah kelihatan bekas daripada tikar purun tadi. Jakanya kita nih tikar purun tadi. Lalu ujar Sayyidina Umar bin Khattab, sedangkan pian wahai Rasulullah adalah utusan Allah, sedangkan mereka hanya raja kaisar, hanya raja dunia. Ya anggaplah presiden nomor satu di Indonesia, bagi Indonesia nomor satu di Amerika, bagi presiden Amerika nomor satu di Perancis, bagi raja Perancis, yang ada bagi raja Perancis. Sedangkan pian wahai Rasulullah adalah utusan Allah, utusan Allah subhanahu wa ta'ala. Kadakah pian meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala supaya pian diberikan kenyamanan hidup jua wahai Rasulullah? Lalu ujar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jawaban Rasulullah, ya Umar, ama afillah hisab, apakah engkau ragu terhadap Allah subhanahu wa ta'ala? Ama tarda an takuna lahumud dunya walanal akhirah,
Apakah ikam kada ridha wahai Sayyidina wahai Umar? Apakah engkau kada ridha wahai Umar amatarda an takuna lahumud dunya? Bahwasanya bagi mereka itu dunia, walanal akhirah, sedangkan gasan kita akhirat. Biar aja bubuhannya dunia, banyak nyamanan di dunia, tetapi di akhirat kaina kita nang nyaman, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan nyaman kita di akhirat, amin ya rabbal alamin. Rasulullah nang kayak itu, biar aja di dunia sakit, ujar Rasulullah, tapi di akhirat nyaman. Mana hakunnya biar di dunia sakit, di akhirat nyaman, atau di dunia nyaman, di akhirat sakit, mana kira-kira hakunnya? Aduh, ini pilihan nih. Kada masuk pilihan. Sebelum pian memilih, ulun berdahulu memilih dah. Di dunia nyaman, di akhirat mudahan nyaman berataan, amin ya rabbal alamin. Siapalah kadingat ulun nang baucap nah. Tetapi guru seman mulia pernah marinanya guru sekumpul nih. Guru seman mulia pernah memisalkan ucapan ini kepada orang-orang yang ditemui sidin waktu di Martapura sana. Tetapi ucapan ini sudah terdahulu diucapkan oleh seorang wali, seorang habib nang dikisahkan dari bubuhan nang kaya bubuhan al Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad, tingkatan sidin tadi. Begitu melihat orang-orang nang tenggelam dalam maksiatnya, gembira dengan perlawanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya ketika mereka maksiat sambil tertawa, menggawi maksiat nih tapi sambil tertawa. Lalu ujar sidin, Allahumma kama farrahtahum fid dunya fafarrihhum fil akhirah. Ujar guru seman mulia nih, ya Allah, melihat orang-orang yang maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka menggawi maksiat ini dalam keadaan tertawa. Lalu ujar guru seman mulia, ya Allah, sebagaimana pian menggembirakan mereka di dunia, maka buatlah mereka gembira juga di akhirat. Doa orang lah. Iya, bagus juga diamalkan tuh. Ya Allah, Allahumma kama farrahtana fafarrihna. Kayak itu juga. Allahumma kama farrahtana fafarrihna. Ya Allah, sebagaimana Engkau membuat kami bahagia, buat kami bahagia karena di sana juga. Nah, kayak itu kita minta. Ya amun kada juga bahasa Banjar barang. Amun kami himung di dunia Tuhanaina, himung akan kami di akhirat juga. Nah, kayak itu aja. Himung akan kami di akhirat juga. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama tarda, ujar Rasulullah, an takuna lahumud dunya walanal akhirah. Biar aja bubuhannya ampun dunia dan kita kaina ampun kita di akhirat. Ada istilah lain nih, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ini adalah penjara bagi orang nang beriman, dan surga bagi orang-orang kafir. Dasar bujur bang lah mun dilihat nang sugih-sugih di dunia ini siapa? Soongkoh ya Allah, taci, bubuhan Cina-Cina, nang sugih. Kebanyakannya wayah ini orang Banjar begawi lawan orang kita Banjar nih, begawi lawan Cina, begawi lawan Cina, nang begawi di Duta Mall siapa? Orang Banjar. Nang begawi di apa tah? Di Indogrosir, ya kada. Siapa ampunnya?
Pokoknya nang toko-toko, nang tanah-tanah, nang dijual, nang larang-larang di mana? Nang di pinggir-pinggir jalan siapa ampunnya? Orang Cina. Nang menjual siapa? Orang kita. Ad-dunya sijnul mu'min. Itu nang masalah dunia. Dan padahal dan juga makna yang lain daripada ad-dunya sijnul mu'min, dunia ini adalah penjara bagi orang yang beriman. Maksudnya terbatas yang digawi oleh bubuhan orang-orang yang beriman ini. Kada kawa sembarangan, ada batas-batasan. Yang ini diperintah oleh Allah dan yang ini yang dilarang oleh Allah. Nang nyaman-nyaman dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa jeroma irama? Kenapa berjudi itu haram, ya, berzina itu haram, ya kada? Kenapa mabuk-mabukan itu haram? Lalu huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bisyahawat. Dikelilingi surga itu dengan sesuatu yang dibenci oleh nafsu, nang dikatujui oleh nafsu, maka kada boleh kita menggawinya, iya kada boleh kita menggawinya berami-ramian, berkumpul antara lakian lawan binian, kada boleh. Sedangkan ini adalah nang diketujui oleh hawa nafsu, dan ini nang digawi sebaliknya, kita dilarang, kita kada boleh, dibatasi oleh agama kita, sedangkan orang-orang kafir menggawi nang kaya ini. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Alhamdulillah. Iman para anbiya wal mursalin adalah iman yang terbaik. Iman yang paling tinggi dan iman yang paling agung, dan keimanan mereka selalu bertambah. Sedangkan keimanan kita bisa pasang surut, bisa bertambah, bisa berkurang. Iman kita nih. Dan keimanan yang dimiliki oleh orang yang beriman, yang dimiliki oleh manusia, ada tandanya, ada cirinya. Lalu ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aitumur rajula yulazimul masjida fashhadu lahu bil iman." Apabila kalian melihat seorang laki-laki, apabila kalian melihat seseorang yulazimul masjida, selalu bolak-balik ke masjid. Maksudnya bolak-balik ke masjid nih kayaknya ke masjid, ya kah? Sembahyangnya ke masjid, beribadahnya di masjid. Zuhur ke masjid kena bulik, asar dah kena datang pulang ke masjid kena bulik, kena maghrib datang pulang ke masjid, ya kah? Yulazimul masjid. Ujar guru rajin menjelaskan, hatinya itu bergantung lawan masjid. Fashhadu lahu bil iman. Meteran ukuran hati orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kawa dilihat dari keadaannya, ciri atau tandanya. Kenapa kita melihat ciri atau tandanya aja? Karena iman itu andaknya di dalam hati. Kada kawa dilihat. Hanya tandanya, hanya cirinya nang kawa kita lihat. Hanya cirinya, hanya tandanya nang kawa kita, hanya cirinya. Nahnu nahkumu bil zahir wallahu yatawallas sarair. Kita melihat nang zahirnya. Makanya ujar Rasulullah, idza ra'aitumur rajula yulazimul masjid. Jar abah rajin, amun orang toh, kedokteran bisa mengolah ukuran untuk suhu panas diri batang tubuh kita nih. Kawainya mengolahkan nang ditembak di sini, ya kada, nang dikapit di katiak, ya kah? Tunggu di masjid kita nih kada pakai tembakan lah. Bila hendak masuk masjid tembak dulu. Bilanya sampai 3 berapa? 37,5 kah? 38 kah? 37,8 itu sudah. Ini PSBB pacangannya nih. Pacang daur pulang kita. Maksudnya daur nih bagian apa ya lah? Kita sudah merasakan semalam nang Jumat kada boleh, ya kada.
majelis, kada boleh aktif, kada boleh buka. Tahun tadi kita merasakan bulan puasa sunyi, ya kah? Nang as-salata jami'ah, kada tapi terdengar as-salata jami'ah. Tahun dahulu, tahun tadi bang, sunyi. Tahu di wadah pian sini. Sama, yalah. Merasakan kita bedanya bulan puasa dari tahun-tahun yang lalu. Kada ada lagi tadarusan, iya kah? Kada ada tadarus Al-Quran. Amun kada ada tadarus Al-Quran di masjid, di rumah lagi yang makinannya. Lalu maulah ukuran panas kawa manusia ini. Maulah dalamnya lautan ujar sidin kawa diukur dengan kada usah benyalam sampai ke dalam sana, kada usah. Tingginya gunung kawa diukur bubuhannya, kada usah benaik ke gunung membawa meteran, kada usah. Ada caranya, tetapi apakah kawa mengukur keimanan manusia? Berapa tebalnya keimanan dan berapa tipisnya keimanan seseorang? Dari tandanya aja, dari cirinya aja. Amun ukuran keimanan seseorang kada kawa ditangguh, kada kawa diterka, dan kada kawa diraba. Kenapa? Karena iman itu andaknya di dalam hati. Makanya ujar tadi, nama ainuhu wala yanamu qalbuhu. Hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memiliki iman yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala, kada pernah tidur hatinya meskipun matanya tidur. Kada pernah lupa dari Allah Subhanahu wa taala meskipun keadaan yang seharusnya kada ingat lawan Allah. Meskipun keadaan yang seharusnya kada ingat lawan Allah, tetapi Rasulullah ingat lawan Allah Subhanahu wa taala. Ada kita sebaliknya, Allahu Akbar di hadapan Allah nang seharusnya kita berhadapan lawan Allah Subhanahu wa taala. Iyakah? As-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang itu adalah mi'rajnya orang yang beriman. Arti mi'raj apa? Ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada Isra, ada Mi'raj. Isra itu perjalanan dari Makkah ke Baitul Maqdis, sedangkan Mi'raj adalah dari Baitul Maqdis naik ke atas langit sampai bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Lalu mi'rajnya orang yang beriman adalah ketika sembahyang. Artinya nih, ketika orang yang beriman ini sembahyang, maka ketika itunya berhadapan lawan Allah Subhanahu wa taala. Menghadap kita kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi kada sedikit orang nang sembahyang padahal Allah Ta'ala menghadap kepada inya, padahal Allah Ta'ala menerima kedatangannya, tetapi ketika inya sembahyang kada ingat lawan Allah. Allahu Akbar, macam-macam nang diingatakan. Keingatan hutang lah, keingatan bisnis lah, keingatan toko lah, keingatan perumahan lah, keingatan gawian lah, iya kah? Mbah menyanga iwak sembahyang. Allahu Akbar ya. Iwak teh ibah basanga buat dalam piring. Rahatan sembahyang sekalinya berbunyi kucing. Miau, ujar kucing. Tenanglah sembahyang lagi. Tak ingatan iwak aja lagi nih. Allah, iwak, aduh hai. Siah kucing ini dimakannya. Musiahai. Ya Allah. Mencari kunci kendaraan, tabulangkir rumah. Iya setan nih lah, hai setan mengganggu kita nih waktu sembahyang. Tabulangkir rumah, bawah lemari kada ada, di atas lemari kada ada, di dalam lemari kada ada, bawah ranjang kada ada, bawah tilam kada ada. Tohok mencari Bayi Johor, imbah tuntuk, imbah orang sampai zuhur waktunya nih, lalu sembahyangnya dulu nah aja. Kita paksa tuh apa? Bayangnya dulu nah ya. Sekali mangkat takbir, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Terbayang, ingat kunci itu kada bercabut. Suah lapian kayak ini.
Suah ada? Suah. Waktu sembahyang ingatnya. Allahu Akbar ya. Oh, ingat dah. Ingat lawan apa? Ingat lawan barang nang hilang. Iilah kada bercabut, aku tadi datang di pasar, limbah itu memarkir, langsung naik, asli ada di kendaraan, asli ada di kendaraan. Sekalinya imbah tuntung sembahyang, dasar bujur ada di kendaraan. Ingatnya waktu apa? Waktu sembahyang. Daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memelihara nih, ketika kita sembahyang tuh disuruh ingat lawan Allah Taala. Bila tersedia makanan, ujar Rasulullah, makruh sembahyang. Al-asya qabla al-isya. Bilanya sudah disediakan makanan, jangan dulu menggawi sembahyang, makan dulu, hanya sembahyang. Daripada sembahyang ingat makan, lebih baik makan ingat darapan. Darapan. Lebih baik makan ingat lebih baik makan ingat sembahyang daripada sembahyang ingat makan. Seharusnya nangka itu nih. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruh kita ketika sembahyang itu supaya kada ingat lawan makan. Dah harapan kita lehatan makan ingat lawan sembahyang, dah harapan. Al-asya qabla al-isya. Idza ingat ulang dah kata-katanya. Iya tak? Iya tadi Bang. Pokoknya hendak beribadah, bilanya sudah tersedia makanan, jangan menggawi ibadah dulu. Makan dulu, hanya menggawi ibadah. Tuh iman kita tak? Rahatan sembahyang aja bisa kada ingat. Rahatan beribadah aja bisa kada ingat lawan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena iman itu andaknya di dalam hati. Kada kawa ditangguh pian. Kada kawa diterka dan kada kawa dihitung. Kada kawa dihitung, kada kawa dilihat, kada kawa diukur. Tetapi cirinya ada. Bukan andaknya iman itu di pakaian kita. Bukan andaknya iman itu di pakaian kita. Kada, sama sekali kada. Maksudnya, apakah kalaunya pakaian orang itu nang pakaian kayak apa nih? Nang bapaknya begamis, guru-guru tuh kan rajin telok belanga ya, kalau tahu telok belanga pian. Pakaian nang kantong 3, atas 1, bawah 2. Tuh bubuhan guru-guru. Bila nang kayak itu jar baju Habib, baju guru yang ada kancingnya pinaganal. Isa sudah teh. Kantong bubuhan baju guru-guru tuh 3 supaya nyaman anak amplop. Kayak itu kah ya? Kada guru tuh kada perlu amplop. Yang penting jangan ditarusakan. Waduh, payah juga nih. Kada ada artinya juga ya Allah, amplopnya aja amun kada bisi. Iya. Kisah nang guru betamuan, ingat kehapian dikisahkan guru betamuan lawan dalang. Dalang nih siapa? Tukang wayang. Da dalang kalau lah. Minggu kain aja. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah kepada kita. Mudah-mudahan kita dikuatkan iman oleh Allah, diberikan iman yang kuat, diberikan Islam yang kuat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat permintaan kita, memudahkan segala urusan kehidupan kita, memberikan kepada kita rezeki yang halal, yang luas, yang banyak lagi berberkat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-dosa kita. Begitu juga dosa ibu bapak kita, dosa guru-guru kita, dosa
dosa jiran tetangga kita, dosa keluarga kita sarumahan, sabarataan, saparanakan, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengakhiri hidup kita dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dikumpulkannya kita bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga dalam keadaan hal Allah Subhanahu wa taala ridha dan senang kepada kita. Dan mudah-mudahan kita meminta kepada Allah berkat Rasulullah, berkat wali-wali Allah, berkat guru-guru kita yang mulia, berkat duduknya kita di masjid dan di majlis yang mulia ini. Mudah-mudahan apabila di antara kita ada yang berisi kesulitan dalam hidupnya, Allah Ta'ala berikan jalan keluar dari kesulitan tersebut. Apabila di antara kita ada yang berisi hutang, mudah-mudahan hutangnya dibayarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila di antara kita ada yang garing, ada yang berpenyakit, di antara keluarga kita ada yang garing, ada yang berpenyakit, mudah-mudahan garingnya dan penyakitnya diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sehat dan panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad.